Ebag malamyamin kapuso, Mannalon iti iliti Dolores sa Abra natay, kalpasan na binagbagkong ti kinainumanna. Report manipod ken ni President Mayo. Mapan maki-birthday ti inpakada na iti misis na ti Talupulog ket maysa ti tawen na ani Juanito Barbero iti barangay Taping Dolores Abra idi rabii. Inkarina pay kano nga iyawidan na ti makan ti misis na ngem saan aninamnaman ni Crisanta Manggad abang kaya na maiyawid ti mister na. Pangpatan kanto ko na nakanyak, ma'am. Siyete ko na ma'am. Abantam mo nga mapasamak enjay ma'am papanon na. Sumati pa kada na. Dua asugat iti barukong kentenged ti insigida nga patay ni Barbero, kalpasan a binagbagkong ti kinainumanna ani Wilfredo Zapata Jr. Iti palawag ti nagpa-birthday a nakapasamakan ti insidente. Agalas 12 tay parbangon, ti laengen sospek ken biktima tinabating agsangsango nga agin inom. Agin inistorya pay laeng kano dagiti dua, aging ga nagpakada ti sospek iti akin balay, ken addan nangegna a nagtupak iti daga. Tinaray na napan kinita iti ruwar ti balayda, dara-dara meten anadasay ti biktima. So ginamakam ko mga kinita di tao ke dara-dara mo ti rupanan. So dajay kinamakam ko pe kayong ininobramong kunak ni jay binagbagkong.